Белмәйем, ничек, бит миңә әҙерәк кенә ҡыбырлап алғы килә, әҙерәк кенә дәртлерәк КВН командына күрге килә, шуңа күрә озакламай дүртенче КВН команданы ошо сәхнәгә саҡырғым килә. Каршы алыгыз, Күгәрсен районыннан Ритаем КВН команда! Дуҫтар, финал! Фидан! Бинал! Ҡәләм! Ҡыҙыл ҡәләм! Дуҫтар, бөгөнгө финалда Ритайм КВН команда берҙән-бер кубокһыҙ команда. Шуңа бөгөнгө кубокты беҙ еңергә тейешбеҙ. Егеттәр, егеттәр, рөхсәт итегеҙ, бөгөн кубок еңһәк, мин өйгә алып ҡайтам. Атай-әсәйемә күрһәтәсәкмен. Илшат, кубокты еңһәң, үҙеңә лә ҡалдырырға мөмкин. Ысынмы? Ахыры һаман белмәй 100 мең тураһында. Был Илүзә. Илүзә ябай ҡыҙларҙан түгел. Уның атаһы 20 йыл элек уны роддомдан каршы алган, каршы алганда сығып киткән дә тәмәке артыннан кайтмаган. Эх, яхшы мужик була торгайны. Хатта тәмәке лә тартмай ине. Был Данил һәм Илшат. Үткән һайлауда улар Юнир Котлыгужин өсөн тавыш бирҙеләр. Бына улар проценты. Илшат, менә әйт әле миңа, киләһе ел нимәнең елы ул? Крыса? Юк, дөрес түгел, һинең елы. Һин кайсан миңа бурысты кайтараң? Егетләр, егетләр, мин бит үземә яңа телефон алдым. Яман күп функциялар, менә иң охшаганы режим полета. Данил, һиңә дәваханага барып килергә кирәк. Мин кисә генә бардым, беләһеңме нимә? Медкнижка, паспорт һәм снюс сорадылар. Снюс? Снюс? Әйе. Иҫәрме әллә? Снюс? Әллә колагыма ишетелде? Снюс дип әйттегез. Юк, әйтмәнек. Мин бит уны һатудан алып ташладым. Төкерегез. Юк таба. Болай да төкермәгән дә булган. Вита, сәлам. Шуннан Лигада хәлләр ничек? Әбеш, ну, һәйбәт, менә, Аллага шөкер, мизгелне үткәреп бәрдек, икенче елга 100 мең кәрәк. Ярай, бар. Яхшы инде, яхшы. Аңладым. Рәфәш, гафу итегез, менә икенче елга 100 мең кәрәк иде безгә үткәрер өчен мизгелде. Гафу итегез. А, мин сезне күптән гафу иттем. О, Радик Фәритович, мин күрәм, сез буш кул белән килмәгәнсегез, был безгәме? Әйе. О, карагыз, егетләр, финалда икенче икенче урын өчен Радик Фәритович безгә икенче урын кирәк, без беренче урында. Шулаймы? Әйе, икенче урын без үзебез дә җиңәбез инде беренче урын. Азамат, уларга ла икенче урын кирәкме икән? Ярай, мәгәр. О, менә бу икенче, финалда өченче, Радик Фәритович, өченче урын тоже бергә бармай бит ул. Шаштыгым әле. Безнең район башлыгы белән килеп чыга инде булыш. Радик Фәритович. Эй, күгәрсеннәр, һеҙ яман шаяртаһығыҙ инде. Шаярта беләһегеҙ, беләһегеҙ. Менә мин һеҙҙең бер яҡташығыҙ менән шаяртҡайным. Ун йылға Мәскәүгә сығып киттем. Э, ярай, ярай, уның турала түгел. Радик Фәритович, һеҙ менә бейеү флешмобын үткәргәнһегеҙ. Кем еңеүсе булғайны әле? Ә, бейеү флешмобы. Әйе, әлбиттә, әйтеп киткәндә бик менә беләһегеҙме, ҡыйын булды менә еңеүсене билдәләү ҡыйын булды. Әммә ләкин бер бейеүсе минең күңелгә яман ныҡ ятты менә. Әйҙәгеҙ, Кемгә ҡарайыҡ. һөйләйем, әйҙә, Ҡарап үтәйек. әйҙәгеҙ, экраннан ҡарап үтәйек әле. Мынау аҡ рубашкалағы ағайға әйҙәгеҙ, алҡыштар бүләк итәйек. Афарин, афарин, Радик. Радик Фәритулла. Әйҙәгеҙ, һеҙҙең рөхсәттән башлап китәйек тор ул бер. Әйҙәгеҙ, тәүҙә селфи эшләйек. Әйҙәгеҙ, селфи, селфи ул Инстаграмға. Күгәрсен чемпион. Ой, Рөстәм Гизатуллин ағай ташланы. Йә, ярай, яритайым һеҙгә алдағы эштәрегеҙҙә уңыштар, минең эштәр көтә, ярай, мин китәйем. Һау булығыҙ. Әйҙә, Элиза, иғлан ит тә башлайыҡ. Киләһе туҡталыш Башҡорт дәүләт Юҡ, Элиза, улай түгел, матур итеп иғлан ит тә алға. Карталға можно приобрести на кассах. Һәм уже кәйефле ноталар, Риза, башлайыҡ. Уа! Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ. Бөрйән ҡыҙҙары фотосессияла. Ғәфү итегеҙ. Өлгөрмәйем, өлгөрмәйем. Төшөрҙөңмө? Юҡ, юҡ, өлгөрмәйем. Төшөрҙөңмө? Юҡ. Әйҙә, Илшат, тиҙерәк төшөр әле, мин айыуҙы оҙаҡ итеп ырғытып тора алмайым монда. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, Азамат.ру армияла. Так, на первый, второй рассчитайся. Беренсе. Икенсе. Монда ла икенсе. Террористар араһында ла романтиктар була. Девочка, ты моя, бомбочка, ты моя, прошу тебя, танцуй, только не комплексуй. Так, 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 Ритайм команда, килегеҙ әле монда, килегеҙ. Ҡара, беҙ бөтәбеҙ ҙә Күгәрсен районынан, Күгәрсен районын үлеп ярата. Күгәрсен районы. Егеттәр, егеттәр, Нимә булды, Илшат? Егеттәр, мин Күгәрсен районынан түгелмен. Күгәрсен районы. Мин Стәрлебаш районынан. Стәрлебаш районы. Эй, нимә, унда КВН-да язалар. Күрҙек, күрҙек. Гөлө, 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 гөлө. Гөлө, гөлө, гөлө. Был күгәрсендәрҙе, был күгәрсендәрҙе тыныслата беләм. Так, Илшат, һинең берәй йүнле әйтер һүҙең бармы? Бар. Әйт. Әйткәндәй, бөгөн залда минең иң ҡәҙерле кешеләрем ултыра. Ул бары атай-әсәйем. Уларҙың бөгөн ҙур юбилей. Улар йәшәүенә 35 йыл. Ритай, рөхсәт итегеҙ уларҙы ҡотлап бүләкләп китергә. Әйҙә, әлбиттә, Илшат, үт. Әйҙә, дуҫтар, Илшаттың ата-әсәһен юбилей менән алҡыштар менән ҡотлап китәйек. Ҙур рәхмәт һеҙгә, әсәйем. Дуҫтар, беләһегеҙме? Ярай, илау булманы. Дуҫтар, беләһегеҙме нимә өсөн мин КВН яратам? Сөнки беҙ төрлө райондан да, райондарҙан да булһаҡ та, ул беҙҙе берләштерә. Шуңа күрә һеҙҙең өсөн Күгәрсен районынан Ритайм КВН команда сығыш яһаны. Бүләк түгел беҙ, ләкин һеҙҙең өсөн. Россия.